Kan unboxingnya. Aduh. Di tengah ada tas gue mana ya? Tas gue mana? Ada nggak? Jalan. Mas, jalan. Tas ini. enam ya kan? Ini kalau nggak sabaran. Dian dia, masa gitu? Buat dia takut. Buat bangunan nih. Buat bangunan. Yang berguna sih itu. Untuk motor yang kuat ini baru doang. Motor berapa? Gantung. Mahal di. Gantung. Cuman tapi ini kalau belok enaknya ngerebah dia. Banyak gede dia. Kalau belok biasa oleng. Enak itu kok. Masa? Ya? Sudah goyang. Biasa oleng. Budi kok ngirim itu di situ? Kapan? Tahu. Baru ditabuti. Umur 3 tahun bisa ngerti lu cepean. Dia doang. Nah, minta duit yang merah. Jauh banget ya. Bisa ngerti duit merah sama duit biruan. Kasih 2 ribuan nggak mau.
Cebannya nggak mau. Ceban kan merah. Kata dia dikasih uangnya ceban, ungu ini mah ungu. Biarin komisi bapaknya banyak. Kan ini di per. Iya. Di per kan? Emang belinya gitu. Kenapa? Mana? Buruk mana? Serius? Tapi lu nggak disuruh nge-share dulu? Hah? Wah, Apa lu? Nggak apa-apa nih Pak. Iya ya, aku udah di kantor. Oh, Dicabut lagi. gue mau berapa ya? Yang harus target ya? Kita 20 ya sih gue. ini ya kita QC yang green tadi. Yang minus kamera tremor ya. Aku 6. Coba itu bukan ya? SIM 1 4G-nya nongol ya. SIM 2 juga 4G nongol. LCD-nya shadow. Cek. Wifi-nya connect ya. Cek speaker atas bawah. Emailnya di data kurir kan? Sempat ketemu emailnya. Sudah Tahu. gue cek di data kurir untuk
Mundur dulu lah. Gue sebutin aja 353 344 hilang tuh. Cek, cek, cek. Live and drag check sound. Nih. This video contains flashes and moving images. Lakinya kayak Cina. Ini kayak Cina matanya. Ini ada. Dia pernah beli sama gua tuh. Nomornya ada sama gua. Gak tau dah masih gua cek apa lagi masih enggak. Ya kan? Coba kotak tumba ya? Hah? Coba kotak tumba. Dua tuh. Please subscribe to Master Study. Garis ini. Biar minjem HP dong. Motor. Kalau bayar. Gua enggak punya uang. 3 juta. 3 juta nih. 300 ribu beli. iPhone apa? XR. Akses sekarang Gua enggak bayar. Goreng. 2.000 lu belinya di rel kereta ya? Berapa? 4 juta. Yang biasa yang 128 tuh 3 juta dapat. dapat ya? Green screen kasih bang. Yang kompel TV saja. Oh ini kan Ya, sini juga nih, Bob. nggak yang kereta aja deh. Minus otak dikit. Jadi kereta mah nggak tak dikit
Sore semua. Apa ya? Sore. Oh, kikir. Apa ganteng? Ini kan yang kemarin gua kan ada 3 unit tuh yang itu kamera depannya mobil. Yes, 20 plus ya. Ini yang beli dari mana ya? Emailnya nggak ada. Ada di datanya. Tanya Kapia. Bubuk ger makan. Mungkin. Nah, tidak mulu. Mungkin ger makan. Boleh tuh ini. Cek gua ngajakin pasar malam dia. Pasar malam dia. Mati dong. Hah? Mati dong. Date bukan dead. Mati anjing date, dead. Wajar lah, gua berantakan orang Tegal. Jackson bos, senggolong. Jaksel, senggol nih bos. Nggak Kapia. Udah yang Kapia Di bawah deh, ada di samping. Nggak tahu dan di samping kagak ada, kagak ada. Nah, di bawah ada juga. Itu gitu. Buat Oke. kiriman. Ya, ya. Yo. Pop. Ngantuk banget kamu kak. S21 512 kok buat kiriman kok katanya kok. S21 Ultra 512. 512 Itu tuh. Black buat kiriman. Lu udah cek yang mana? Belum. Betul lah. Koleksi ZA. Itu apaan kak? Yang di cash? Apa itu? HP kamu ini kak. Hah? Wah. Yang di cash lu? Betul kak? Cashnya? Ya gue kemarin kapelan. Kemarin sama. Ping, sumpah kamu gua. Siapa? Gue jadi gue pesan. Gue udah bilang kan di Tokopedia itu kalau pesan dua nggak bisa pilih warna satu nih. Jadi gue milih pink. Gue bilang satu napi, satu pink di note. Dikirimnya pink. Tadi udah lah bang lah, gue bayarin sini ya. Matiin dulu ngomong. Biasa dulu. Dari kapelan gue kayak homo. Lu sama dia? Ya, ntar aja itu. Buat kiriman. Mbak Mira minta tolong. Ya udah dah, gua kisi sendiri dah. Ibu megang ini kan, bisa. Ya udah gua yang kisi sendiri, nggak apa-apa dah. Mira. Nggak apa-apa. Cek tuh gitu dah, kayak tai dah. Tadi aturan gue megang kiriman aja ini, gak usah gue buka ya. Salah gue sih. Ge, lu packing ya? Ge, minta tolong apa? Buat kiriman. Itu nanti yang Mbak Mira. Gua nggak pakai hati lah. Lagi dia baik-baik gua sekarang. Ge, lu kan baik hati, Ge. Lu. Ini aku 6. Lu udah di rumah ada? Hah? Gue sekalian bro. Iya, enggak gua ituin. Sekalian. Enggak gua videoin tadi kata leader ya. Bisa enggak ya? Sekalian bro. Ribet enggak arwana pan? Oh, gue kira Tokped. Gue kira langsung. Oh, bukan. Arwana ribet enggak? Lu langsung minta alamat. Udah minta alamat. Lu udah minta alamat ya? Tadi Oh, ribet enggak ada video unboxingnya anjir. tahu deh. Gue belum mencoba sih untuk yang kayak gitu. Ya si Arwana Iya, selalu ada ininya loh. ada alhamdulillah mbak. Tai juga lo. Sekali-kali kayak gua Apa yang lu selalu kayak gitu dah? Kayaknya bukan keluar cleaning sih. Gue lupa, iya belum gitu.
mau kencet. Iya, kalau kayak gitu nggak sih? HP lu goib ya gitu. Cek, cek, cek. Tapi dia segala nggak? Enggak. Nah, Gimana dong? Masa gue ganti kamera depan? apa aja kirim aja udah. Kenapa nggak ada video unboxing sih? Emang nggak ada sama sekali. Ada, tapi nggak ada pas paketnya itu nggak ada. Kalau pas paketnya pas bukanya ada, pas gue lagi ngecek YouTube, gue baru sadar anjir ini kok nggak ada merah-merahnya tau kan lo? Cek sound. Tuh merah-merah itu. Mudah-mudahan nggak ribet dah. Live and rec check sound. Salah. Mana flip itu pan? Bingung mau naruh kayak gitu. Jadi gue ada yang buka paketnya di sini orang mana-mana. Kamera depan dulu. Ya palingnya besok baru ditanya ke orangnya, terus ke ibu baru dah tuh ketahuan. Ya nggak sih? Besok nih ditanya nih, minta datanya, terus sama ini ibu, minta ini ibu. Cair. Cancel. Borok tuh cancel. Kamera depan blur. Laki lu blur duta. Cancel kamera depan blur. Laki duta. Lagi tiga rame banget. Ulang bang. Hukum malam. Subscribe to Master Study. Perlu ditabut, perlu ditabut. Selain langkah suruh bangkit. Orang pulang bang deh bang, gue pulang deh. Orang pulang. Coba mampir Aldi itu fleksibel apa bukan Mir, soalnya kalau mampir dikasih ini S10 plus pak. Wah, Bangsa.
Om Cing. Udah parah katanya emang. Emang udah parah ya emang. Udah ya emang udah wayanya udah lama banget ya gue. Nggak apa-apa. Lu pas itu yang ngoplos yang punya gua itu enggak ngoplos kiprok ya yang pasti lu katanya ini gua punya nih gitu. Kiprok lu udah kayak kiprok apa kan dah yang itu kayaknya lu pernah bawain dah ini gua punya nih lu terus tukeran tuh itu masih bagus kan sih nggak yang malam-malam lu ke rumah gua sekalian nih wear gitu koil ya iya koil lah koil mah itu punya lu ya itu punya lu kan yang nempel di motor gua yang tuker ya iya itu ini Aki sama banget cing kayak gitu dah apa emang gara-gara gue pakai lampu kayak gitu apa gimana ya Aki gue masa udah tekor lagi tekor Aki gue Coba lihat. hah Aki baru 3 bulan cing 3 bulan 4 bulan oh lunas juga belum dah kayaknya dah gue juga lupa masa udah rusak gue itu ngutang Aki baru Aki mah baru udah itu sama temennya Jalid dinamo starter dari Cineng digojekin kalau Jalid tuh nggak tahu aduh kurang duit lagi mainin gitu ganti TV Jalid ngosen itu Itu nggak hidup anjir di TV. Kiprok Lah itu kan iya, dia kayak tadi kayak cas laptop di situ bukan. Koil nggak apa-apa ya perasaan gua itu apanya Koil apa Kiprok ya pas itu ya kayaknya Koil iya bener pas itu yang bawain naik motor Agung ya itu ya udah kalau misalkan Aking apanya Grab sensor 2-nya ini kenapa sih? yang mana yang katanya udah karatan gimana maksudnya hah? Formal emang gitu, Cing. kadang bisa kadang ora. Tuh nggak mau sensor. Restart semua. Udah ini udah reset. Karatan apaan? Bok, dilabelin belum, Bok? Hai. Bok, Hah? Bok. Bok, Tangkong musik. dilabelin. Bel. Tangkong musik kenapa? Beres, terima bel dulu. Lagi. Hai. Lagi. Tangkong musik kenapa? Lagi nggak? Lagi apa? Lagi nggak? Lagi. Udah Oleng aja terus lu udah tiap ada. hari. Gacor banget kalau udah dia juga gitu. Tidak. Tengah malam minta tadi cerita dia. tadi juga Tengah malam sampai pagi minta cerita kalau udah bengkelnya pada mambak. gacor banget nih anak. Itu baru copot tahu copot Cerita semalam tiduran. tahu udah kayaknya lu jadi percaya Kita tidur apa lagi? mambak cing itu juga gua ngisi nih semalam kagak ngapa-ngapa pas gua mau berangkat dari rumah ke depan gang depan gua ngomong apa itu dari karbu kayaknya udah motor mah di temen abang gua gitu gua taruh beda gua ada nanti golingan kalau misalkan Aki nggak ngecas itu ada volt 400 TB gak sih barang ini kak itu volt bro kalau iya gampang oh ini kali ya ini ya cing saya kabar lagi nih NB apa sih NB kan itu NB iya Ini siapa yang ngecas LG? tarik sini Pak nanti minta tolong Pak.
Gue lagi buka ini. Biarin mbak, tinggal aja. Nih ada dulu nih. Ini port chargernya kendor tahu Bang Enda. Coba dulu ya. Boleh minjem nggak? Jadi hijau mana? Jadi hijau. Biasa lu pakai. Dipakai. Ya bintang ngomong aja jangan lama-lama. Cek speaker atas bawah. Cek. This video contains flashes and moving images. Ini port chargernya kendor. Cek. Cek. Cek.
Cek S21 Ultra. Tadi lu sambil dicek sih masuknya. Live and Rec cek sound. Apa? Enggak sambil dicas. Kan lowbat tuh, dicek dulu. Lama baru dicek. Warning, this video contains flashes and moving images. Lihat. Makasih banyak ya. Ngantuk mati dulu lah. Sinyal aman ya guys. Telkomsel yang dekat. Empatnya aman pan. Yang mana nih? 256 sama 1 TB nya. 1 TB-nya belum, 256 nya udah Oh, aman 256 nya. aman. Nanti cuma 1 TB. Lu jangan bilang udah, tadi dulu. Orang apa? Gue belum pernah terpisah gitu. Serius? Hah? Oke kan? Ini mau tunggu ya karena baterainya lowbat ya. Yang udah baru cuma 3. 1 2 1 2 ini 3 dah pokoknya. Ini ya 3 lagi. Yang jadinya. Yang ini belum ya. Ini 3 unit belum ya karena lowbat baterainya. Untung ya kan. Thank you.